W gminie Nowa Ruda już po raz 9 odbył się półmaraton sowiogórski, którego start miał miejsce w Ludwikowicach Kłodzkich, a jego najwyższym punktem była Wielka Sowa. Trasę charakteryzowały trzy słowa: trudna, wymagająca i piękna. Otwieramy sezon biegowy w gminie Nowa Ruda. Wczoraj Sowiogórska Dycha, dzisiaj półmaraton sowiogórski. Wymagający, ale jak zwykle zawodnicy na mecie potwierdzają, że trasa świetnie przygotowana, dobrze oznaczona i to nas bardzo cieszy. To jest najważniejsze dla zawodników. Bardzo dobrze mi się biegło, trasa wymagająca, fajnie rozstawione punkty z wodą, można było złapać trochę orzeźwienia. Dobra, bardzo dobra, fajna. 46 albo 7 w Open i drugie w kategorii, jak dobrze pamiętam. Co roku tutaj jest bardzo trasa bardzo fajnie przygotowana, także wielki szacunek dla organizatorów. Ja mam tendencję do zgubienia czasami się na trasie, więc tutaj nie było mowy, bo trasa była naprawdę bardzo dobrze oznaczona. No ja wracam tutaj co roku, bardzo fajnie się biega. W tamtym roku udało mi się wygrać i tych 10 km i półmaraton. W tym roku powtórzyłam ten sukces, także bardzo się cieszę. Warunki były bardzo ciężkie, ten upał nie doskwierał. Trasa wymagająca. Ale biegło się dość w porządku. Bufety z wodą bardzo, bardzo dobrze rozstawione, w rozstawionych miejscach były. Wolontariusze bardzo pomocni, nie było trzeba szukać wody, także nie marnowało się tam czasu. Bardzo ciężka, do tego to słońce to już miazgę zrobiło. No ale tak to poza tym fajna. Organizacja bardzo super. Na punkty na trasie nawadniania elegancko. Rewelacja, rewelacja, naprawdę. No pod górkę wiadomo, ale pierwszy raz i będę wracał. Wow, było bardzo gorąco, trasa była bardzo różnorodna, było szybko, cała trasa była w sumie biegowa. Zaskoczyły mnie ostatnie podbiegi, no generalnie było bardzo ciepło na końcu, zwłaszcza na tych ścieżkach takich już za lasami. Ciężko, szybko, naprawdę. Świetna organizacja, świetna trasa. Sowiogórski weekend biegowy w gminie Nowa Ruda przeszedł do historii. Warto tu zaznaczyć, że oprócz półmaratonu dzień wcześniej odbyła się czwarta Sowiogórska Dycha. Jednak to dopiero początek biegania w Górach Sowich. Już 7 sierpnia zapraszamy na bieg na Wielką Sowę.